IFM News. IFM News. IFM News. Ti Mariano Marcos State University ket nang ipaay ti adal iti operasyon na iti bioenergy research para iti Cagayan State University babaen iti benchmarking activity iti National Bioenergy Research and Innovation Center iti napalabas nga aldaw. Panggep iti aktibidad ti panakaammo ken tumulong ti delegasyon iti Cagayan amang pabigsa kadag iti ganwat da iti circular economy ken mangitandudo iti sustainable research utilization babaen iti research ken innovation. Babaen iti detoy impaadal ti MMSU dagiti kasayatan nga aramid na kas research center iti bioenergy, renewable energy, waste valorization ken sustainable technology. Nakikadwa pa'y kadakwada ni Commissioner on Higher Education Chairperson nga ni Ma'am Shirley Agrupis nga imununaan ng idaulo iti Board of Regents meeting ti MMSU ken kas imuna nga chairman ang nangirugi iti bioenergy research bayat ti panagtakem na akas presidente iti MMSU. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.